Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Cicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Cicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria 7 òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Sicilia Motors na telefon 717 55 05 of via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, cor'é! Bon nochi, bon nochi. Bon bini na otro transmishon kampion e narashon ku ta zona te den bo kurason. Awe nochi, awe nochi, kiko mas ku nada menos ku no ta final, e gran final di Kopa FFB. E ekipo di Ariba Peru ta kla, e ekipo di Uruguay ta kla. Awe nochi mi ta bisa bo, bo ta tende instrumentonan di Peru y bo ta tende e gritonan tambe di Antriol. Completamente publico ta cuminsa yena. Pasobra un gran partido, un gran final. Uruguay, un gran final. Ariba Peru. Y nos ta prepara asina aki pa subi tereno. E desfila. Asina ki nan acompaña pa nos bandera di nos Boneiru carga asina ki pa e hoben hobennan asina ki di ekipo di SV Real Rincon cu ta yuda pa haci esaki un tiki mas grandi atrobe e evento akinan sumamente special y un gran final atrobe cu ta repeticion eigenlijk den final di bo por bisa tambe di 2017 caminda esaki ta ta un di e finalnan cu e dos ekiponan aki a topa otro caba y esaki ta ta un final cu e ekipo di Uruguay e temporada esa di gana 3-1. Awe sigur sigur nos ta bai prepará pa e siguiente. Kere nos ta sigui mesora nos ta sigui mesora nos ta siguiente. Himno, esaki ta ta si mi no tin era himno di. Nos ta preparando akinan, nos ta bezig na trese e gran kopa akinan. Awenochi, bo ta bira e smile riba e coachnan su kara, hombo. Mientras tanto nan ta prepara asina aki pa e gran final awe di Copa FFB. Ok, ma mi share mi internet ku bo? O mi di hotspot? Di repente internet Tuma, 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 tuma. Ok, ta sende. Ahí Marta. Ocho via cero. Cero, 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 ocho via. Esaki, esaki, esaki ta e gran final di Copa FFB y e ekipo di Arriba Peru lo enfrenta e ekipo di Antriol SV Uruguay. Nos ta sali mesora pa nos a pasa pa bo e alineacion di cada ekipo. Nos ta cuminsa Arriba Peru. Arriba Peru lo sali anochi cu Byron Satalaya den gol. Nan ta sigui defende cu Olivier Ramirez, Henry Inga, Alberto Inga, Luis Ortiz, Diego Andy, Anthony Vasquez, Rafael Andy, Gilbert Martes, Jonathan Ramirez y Richinel Domacasé. Suplentenan pa awenochi pa Arriba Peru lo ta Henderson Justo, Pierre Acelus, Jemikel Castillo, Henry Castaneda, Edwin Andy. Nan ta dirigi awe como nan head coach William De La Rosa, assistent coach Brady Rojas y nan team manager ta Rodriguez. Nos ta sibi e ekipo di SV Uruguay. Ekipo di SV Uruguay ta sali awenochi den gol ku Kendrick Balochi. Sigui defende ku Cesar Altamirano, Shernet Clara, Juendrick Balochi, Pedro Dori, Shervel Clara, Luigi Christian Alaves e kapitan, Nino de Leeuw, Jesse van Bourgogne, Juan Mendoza y Miguel Angel Valenzuela. Nan ta suplentenan pa awenochi ta Ruwensley Findanki, Gregorio Abrahams, Rendrick Martes, Carlox Pineda, Raymond Nicolas, Milan Blanken y Noah Marta. Riba como head coach nan den awenochi Rendel Bernabela, anto team manager ta Algerou Manzana. Referee principal djawe-nochi ta Geoffrey Angela. El a wòrdu asistí na banda pa Amos Melan i Frenson Melan. E fourth official djawe-nochi ta Benjamin Henriquez. Nos tin ku bisa, nos a pasa un ratu di e trayektoria di Kopa FFB. Kopa FFB a kuminsá na promé e dos partido, e dos dos ekiponan ku a topa otro ta ta Arriba Peru i Young Boys. Ariba Peru a sali sa di gana Young Boys den nan prome partido y e di dos partido nan a keda empata y asina aki nan a sigui pa e semi finals nan wardando e siguiente ekipo cu nan tin cu bay topa cu ta ekipo cu lo cay afo for di caya seis. Den cuadro di otro banda tata tin e ekipo di ATC cu a topa e ekipo di Juventus cu a sa di gana Juventus segun mi no den tur dos wega si mi no tira of el a gana un perde un pero ATC a sigui y a spera pa e siguiente ekipo di cu nan lo ta tin cu topa ariba Peru den nan siguiente ekipo a topa e ekipo di Estrellas den cua di esaki nan a gana tres un pa asina ki clasifica pa e gran final di Copa FFB. Ekipo di Uruguay a topa e ekipo di ATC. Nan a gana di dje sinku dos i a sa di klasifiká pa e gran final awe nochi. Esaki ta e trayektoria ku kada un di ekiponan ke a pasa pa asina ki hunga e gran final awe. Sigur sigur ku ta un bon partido di futbòl pa mira. Hopi kisas ta pensa, e e, no e trayektoria ta largu, e sorpresa di mas grandi den final aki sigur sigur ta ariba Peru, pero nan a demostrá ganando di ekiponan fuerte ku nan meresé ta den e final akinan. Os ta prepará pa kuminsá mesora, bo tin e ekipo di ariba Peru preparando pa manda direkshon nort i e ekipo di Uruguay preparando pa manda e direccion zuid, direccion di playa. Tur cos ta prepara, e refrinan ta cla y nos ta warda e prome partido pa asina ki bala cuminsa lora den e gran final di Copa FFB. Y asina ki mesora bala cuminsa lora, nos ta den e gran partido akinan, mesora bala seca Anthony, Anthony buscando Henry, Henry na banda buscando akinan Olivier Rodriguez, bala domina akinan pa Richinel Lomacase, Richinel Lomacase. Bala kinan pa ocho, Jesse van Bourgogne. Bala den laira pa Luigi. Luigi ta dale largo buscando Pedro. Pedro ta bay laira. Kita bala kinan. Bala domina pa Alberto Inga. Alberto Inga buscando e bala bay. Buscando kinan Joey. Joey ayando kinan Jurvel Clara. Jurvel Clara na meimei de tereno. Buscando kinan Pedro Dori. Pedro Dori basando e bala na banda kinan ayando Jurnet Clara. Jurnet Clara buscando kinan Nino. Nino pampu con tiro alto alto anto leu. E prome tiro riba gol di no sè m'a bis'é bon e prome tiro riba gol ta di e ekipo di SV Uruguay awenochi. Portero ta kla pa saka e bala, pero foi midlijn ta bisa e bala no ta bon pone. Portero ta mane man abri mane ok bon kimi tin hasi anto. Segun mi mi a pone bon. Bista Bencho, bista Bencho! Bala altu. Akinan di Copa Alberto Inga. Bala abou pa Alberto. Alberto pendiente bala akinan ku Bencho. Bencho bela meme pia buskando akinan. Defende pa An pa Anthony. Anthony. Bala esakinan seka Ramirez. Ramirez buskando akinan Andy. Andy ta domina ku trankilidat pasendo meme tereno. Akinan Nino. No, Olivier ku un rechaso. Bala ku ta bin seka Luigi Christian. Bala meme tereno seka Miki. Miki buskando un da banda yando Cesar. Cesar, Cesar ke bala den pia Altamirano, Cesar ta hisa Karawaky, ta bai boltu, e ta haña Nino ku ta dominá, bala seka Bencho, un dos atrobe buskando ku Nino, kòp bala kinan di Olivier, bala kinan den tereno, seka Miki, Miki ta bai na banda, otro bia pa Cesar, Cesar buskando na banda sin no Pampu, Pampu tin ku krusa, e ta keda ke bala den pia, e ta bai krusa, e ta krusa, portero ta sali i e ta tene bala, i ta haña un tiro liber tambe mesora na su fabor akinan. Bon Pampu! Y mes ora ta pidi kinan pa drenta asistencia. Asina ki yudansa pa e portero di ekipo di Ariba Peru ku ta Byron Satalaya. Kinan e bala dal e bai un tiki asina ki ta tin ku bula riba dje di mes hungadónan tambe bai pa e bala. Un infrakshon chikito asina ki mientrastanto basta públiko tòg awenochi pa e gran final akinan den Stadion Antonio Trinidad akinan na Rincon. Nos ta bisa bo, e partido di djawe ta kayente, pero e partido di djadumingu tambe ta batata kayente. Nos tin dos batata kayente den batata kayente kinan. Manera nos ta kita e weya for e stof mes, e weya ei ta keda riba stof. Ami pa mi lubida un saludo mesora pa Reynold Wilsu aya na Hulanda amo. Y Satalaya ta riba pia atrobe. Un tiro liber na su favor. Bala mei tereno, domina pa Pampu, buscando kinan Bencho mei tereno, Bencho ta kita un foi su curpa, bala ketu bai den su pia, buscando na banda, buscando Pedro Dori, Pedro Dori ke bala, no, kita kinan pa Andy, Pedro ketu bai ke bala, buscando akinan Anthony, Anthony bai, nan tin bala Miki ke bala den pia, ketu bai Miki ke bala den pia, na banda, kinan si, Anthony sa ke bala na banda kinan, ora Andy, di ruman Miki ora ta sa ke bala, pero all fair in football. Juan mesora bala saka den pia pa Pedro. Bala bek seka Juan. Juan ta buta bala sin ninguinan pa Jurvel Clara. Jurvel Clara Jesse van Borgonje cambiando e bala di un banda pa otro. Sin ninguinan buscando Cesar Altamirano. Cesar buscando kinan na banda. Pampu bala malo pasa ahí. Bala kita kinan mesora. Bala domina con pechu. Bala serka Cesar Altamirano. Cesar ta pasando e bala mei pia, buskando kinan Pampo. Pampo tin ku krusa. Ketu ba mei dos hungadó. Bencho banando bala bèk pa Miki. Miki buskando kinan bala na Juan. Balanan ta pasa di un banda pa otro kinan. Juan buskando na banda pa Jesse. Jesse ta bin. Bèk pa Juan. Juan bèk pa Jesse. Jesse ta kambia bala di un banda pa otro esaki nan. Bunita asina kinan pa Cesar Altamirano. Cesar tin ku krusa. Cesar tin sa karawak. Buskando pasando un hungadó, pasando dos hungadó. No. Akinan ta Luis Ortiz ta sake bala na banda. Ta bira un sake di banda a fabor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka mesora kinan den pechu di Miki. Nos ta hungando exactamente sinku minuut. Bala na laira. Bala altu. Bala ku ta dal den postre. I asina ki e miyon amigo di e portero sigur sigur awenochi a dun'e un man. Bala saka meimei tereno. Bons domina pa Miki pone abou. Akinan meimei tereno Uchi na kareda. Uchi na kareda. Uchi na kareda. E hungador ka bira peligroso. Tres gol botando bala pa Richnel. Bala ta den offside. I ta un offside akinan. E kas, e kas ta bon traha. E kas, e kas ta bon traha. E kas, e kas ta bon traha. I e promé peliger. A mustra ku bo no por deskuidá Paco Ariba Peru i Uchi ku bala den pia ta peligroso. Bala ke nan seka Pampu. E ta hisa Karawak. Buska un di dale na banda. Bala ku ta bai sali na banda. No, Luis Ortiz tin e bala den su poder. Luis Ortiz ku tempu pa pensa. Dale bala largu, haltu, buskando di Copa Cesar. Bala ku ta sali na banda bira un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Aki nan bala, saka. Bala saka aki nan pa Nino de Leeuw. Nino de Leeuw ta domina, perdiendo bala aki nan. Bala seka Ortiz. Ortiz mesora, bala largo, buscando aki nan Uchi. Cesar ta drenta. Y ta bira un sake di banda na favor di ekipo di Ariba Peru. Bala largu, alto, buscando. Cesar ke bala den poder. E ta sakia bala na banda, birando un saque di banda. Saque di banda na favor di equipo di Arriba Peru. Y bo ta tende publico ta grita Peru, Peru, Peru. Nada. Bala kinan di kop, di kop kinan pa Pampu. Bala ku ta kai seka Juan, Juan Mendoza. Bala largu, haltu, na banda. Buskando kinan, no. Bala ku ta sali na banda, birando otro bala pa sini kinan pa ekipo di Ariba Peru. Songando ocho minuut, wega ta sero sero. Luis Ortiz a saca buscando su compañe. Bala di copa Bencho. Y bala ta sali na banda, mirando otro saque di banda na favor di equipo di Arriba Peru. Aki bala seca riba Peru, bala cruza. Cambia di banda, di copa Luigi. Bala cu ta cay seca Alberto, Alberto ta cop, otro bia Luigi, otro bia Alberto ta domina. Bala na laira atrobe, domina pa Uchi, otro bia Alberto atrobe, bia aki Juan. Bala ta bay laira hopi. Aki nan Bencho, un pusha trai lomba. Y ta bira un tiro liber na favor di equipo di Uruguay. Bala sa kami sora pa Kendrick, Balochi. Buscando Juan. Juan ayando kinan Jesse. Jesse. Jesse me mei terreno, ayando Balochi. Balochi ta domina, quitando bala kinan pa Pedro Dori. Pedro Dori me mei do caminda. Buscando kinan ta, no. Rechazo kinan di Ramirez. Bala domina pa Miki. Bala seca Miki atrobe. Un sliding akinan di Henry. Miki ta keda ke bala tog. Bala seka Juan. Juan ta hisa Karawak. E ta buskando e bala na banda. Yando Jesse. Jesse defende pa Ramirez. Juan. Akinan un sake di banda na favor di ekipo di SV Uruguay. Bala saka na banda buskando akinan Bencho. Clara. Yandy ta sake mesora. Bala saka mesora otro bia buskando akinan Balochi. Facilmente. Si, e ta bira un penalti. E tiki hopi di mal akinan pa e defensa. Si, e ta penalti. E ta penalti. Esaki ta un tiki um, infortunadamente, pero e ta penalti conforme regla. Bala claramente den e man. Segun mi di Ramirez, pero e otro ruman tin Olivier, na mi wak e otro ruman yama Jonathan. E akinan, akinan tin un karchi geel ta kai di protesta, pero mi mes no ta komprende pakiko e protesta ta. Penalti ta penalti na esei ta handsbal. Infortunadamente sigur sigur pero e ta penalti. E tras di e bala ta Nino de Leeuw. Y bo ta mira tur hendenan a Y tras di e bala aki nan bo ta mira ku ta tin lazo yen kosnan straño aki. Bo ta mira un hungadónan di ariba Peru pará den vak ku nan no mester para. Ke men ban wak esaki ta bai. Tras di e bala, aha, e ofisir ta bisa nan para pafó di dje. E bala ta bin mesora, Nino ta leu, e tiru, e bala ta den, e bala ta. ta den, e bala ta den, e bala ta den, e bala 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 gol! E bala ta den golazo! Na di diesun minuut Nino de Leeuw, Nino de Leeuw ta sinigi score pa abri e partido e un pa sero pa ekipo di SV Uruguay. Y esaki ta golazo multipos Toshiba. Uruguay 1, ariba Peru 0. E bala ta cuminsa lora mes ora kinan. Bala seca Jonathan. Bala seca Henry. Henry, un toque, buscando, defende pa Jesse. Henry keto bai ke bala den su pia. Buscando kinan Alberto Inga, su primo. Alberto, buscando kinan Freddy. Freddy Anthony. Freddy Anthony, bonita bala. No, e no ta logra kinan bota. Pedro ta bin bek, domina kinan pa Andy. Buscando kinan Uchi. Uchi, defende pa cosa. Uchi ta bai laga. Um, nechi bala kita. I Aki nan e ta duna otro penalti na otro banda. Aki nan esaki ta manera, ma duna penalti un banda, mi ta duna otro banda. Pero esei, nos por wak e repetishon shen bia, bo ta bai mira mesun kos. Esaki ta p'esei mi ta kere tur rèspèt anto mi tin miedu di bis'é nos ta buska rèfrinan djafó pero tin bia ta nos mes rèfrinan kinan ora bo haña chèns ruman bo tin ku sòru pa bo bin bon prepará. Tur rèspèt mi ta bisa esaki ora bo tin un final e final ta bai ta kayente bo tin ku bin prepará pa esaki. Kendrick Balochi tin ku bai para kinan pa wak ken pa ekipo di Ariba Peru ta haña e oportunidat trempan den partido pa empatá esaki. Nada mas y nada menos na maximo goleador cu Uchi. Uchi ta bin e ta tira e bala ta den! E bala ta den! E bala ta den! E bala! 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 Bala ta den gol! E bala ta den gol! Y na diestres minuut ekipo di Arriba Peru e mester bay di nobo. Ah, mi no ta comprende ke a pasa aki. E e ate kote kuminsá aki atrobe. Anto ken atrobe? Uruguay atrobe. Ate kote kuminsá aki atrobe. Refri ta bai seka su asistente na banda. Ya pasa tambe la gol. Esaki te kos straño waki. Mesun regla kontra Vesbo. I e bia aki si e ta konta. E bai aki siete dos bala, e bala, e bala, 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 den gol! E bala den gol! Golazo ariba Peru, Gilbert Martes den dos ocasion ta sa di cristalisa y empata e wega na exactamente 14 minuut. Wega ta bira uno pa Uruguay, uno pa ekipo di ariba Peru. Esaki tambe ta un gol multipost Toshiba. Padre mesora seke Pedro Dori. Bai bek asina kinan den defensa pa Juan. Juan buscando kinan Jesse. Jesse pa Miki. Miki buscando Pedro Dori. Pedro Dori cambiando e bala di un banda pa otro. Cesar. Cesar rayando ki nan meimei tereno Bencho. Bencho botando na careda ki nan Joey. Di Copa Ramirez. Aki nan ta bin Luis Ortiz. Luis Ortiz, Nino ta domina, Nino ta kap. Nino ke bala. Nan ta pone, no. Y ta mustra un tiro liber na favor di ekipo di Arriba Peru. Na momento cu Nino drumi abou. Nan tin un kombersashon aki nan. Nos ta wardando e tiro libre aki nan di ariba Peru. Bala na laira di Copa Pampo. Bala ta bai patras, domina akinan pa Miki, pa Bencho buscando akinan Jesse van Bourgogne. Jesse buscando na banda akinan hayando Cesar Altamirano. Cesar den plan di atake buscando akinan Nino de Leeuw. Nino de Leeuw un tokecito kita akinan. Nino ketu bai ke bala. Memey tereno akinan no ta haya. Weg de bala akinan. E ta bien akinan. E refri ta bisa trankil. Un tiro liber. Nos ta mira hopi, hopi tenshon riba tereno pa e pa ku ekiponan. Bala. Kombiná akinan pa Andy. Andy ta dominá. Persegí pa Pedro. Pedro ta derumb'é. E tras e bala nos tin aki Freddy Anthony. Equipo de Arriba Peru. Freddy, bala largo. Bon buta. Corta aki nan pa Cesar. Di Copa Miki. Bala aki nan mei tereno seca Pampu. Pampu na careda. Pampu na careda. Mei dos hungador. Buscando aki nan Balochi. Bala mucho duro, mucho largo. Facilmente asina ki e bala ki ta kai seca portero. E portero ki nan no sa den kuminsamentu kuantu dieshete minuut e ta buska un direct tempo ki nan den un pate. Ekipo di Ariba Peru. Bala largu, haltu. Domina pa Cesar. Bala pasa pa Pampu. Pampu buskando Miki. Miki kambiando e bala pa Pedro. Pedro buskando kinan no ta hañando un toke. Bala kambia di un banda pa otro buskando kinan Luis Ortiz ta kop. Bala ku ta sali na banda. Bala largu, altu, di kop pa Luigi. Domina pa Cesar. Cesar buskando kinan hañando Juan. Juan den oportunidat pa kana. Juan buskando na banda hañando Balochi. Balochi den plan di atake. Te isa Karawak. Te Karawak ta krusa. Bala ku ta bin serka Bencho. No pasó nada paso Freddy Anthony weg de bal. Kinan despues ta Andy domina pa Miki. Miki ta kap buskando kinan Jesse. Jesse ta isa Karawak. E ta kap bola e bai laga na liña. Jesse ketu bai buskando kinan Juan. Juan bek pa Jesse. Jesse tin oportunidat pa krusa pa ekipo di Uruguay. E ta kap pone riba su rechts i e ta krusa. Bala krusa di kopa Bencho. Bala seka Pampu. Pampu ketu bal ke bala den pia. Buskando kinan pa Miki. Miki ta tira! Na banda! Na banda! Oportunidat klave einan pa Bencho mi ta bisa bo. E ta bai buska manera di dal e bala ku su paden di pia. E refri ta yiba un conversacion cu Andy. Dos Andy tin riba tereno, pero esaki ta Rafael Andy. Aha. Ah, m'a comprende. Esaki tin razon na mi. Esaki nan tin cu controla prome cu wega mi daña. Tur respet. Mucha homber ta subi un cu un locual cu nos yama underhash, con paña largo nei, cu no ta cuadra pa cu su uniform. Pero esaki bo ta wak tambe for bo ta controla nan toch. Anyways, anda un rato for e veld. Wega den e plan di atake, Cesar ta kita un fo'i su curpa. Cesar den plan di atake, Cesar tin cu crusa. Cesar ta hisa cara wak, e ta kap. E ta hañando Miki. Miki ta bai crusa, e ta crusa, bunita! Gop bala kinan pa Ortiz. Bala seca Bencho, meimei tereno e ta hañando Pampu. Y weg de bala kinan di Bala, domina con pecho pa Bencho. Bencho meimei dos hungador. Sliding akinan di di Inga, bunita. Buscando akinan, hañando Andy. Andy buscando akinan Richinel. Luigi ta domina cu lomba. E bala ta bai seca portero, Balochi, cu ta pere den laira. Buscando akinan. E bala ta sali na banda, birando un sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Ah, sake di banda kinan. Sake di banda na favor di ekipo di SVU Ariba Peru. Ora na sake di banda, sake di banda, saka. Di weg de bal aki na di Clara. Churnet Clara ta saki di dos bala segun mi no sa wak saka for di stadion. E portero ta bisa nan trankilisa boso mes. Bala saka largu. Akinan Cesar hunto ku Richinelli. Cesar ta saka e bala na banda pa seguridat. E ta bira un sake di banda na favor di ekipo di SV Ariba Peru. Bala saká, dominá kon pecho pa Pampu. Bala di huki kita akinan pa Jesse Burgonje. Jesse ta dal e bala den laira buskando kinan Nino de Leeuw ku ta kòp e bala. Mei mei tereno buskando Balochi. Bala kinan seka Olivier. Olivier. Olivier ke bala buskando kinan Luis Ortiz. Luis Ortiz ta krusa. Luigi ta bai laira e ta kòp. Akinan Jesse ta bin, Richinel ta bin. Bala kinan seka Pampu. Pampu ta dal e bala kinan mei mei tereno. Kita kinan pa Jurvel. Buscando kinan bala kita kinan pa Andy. Bala seka Ortiz. Ortiz ta isa cara wak. Ortiz ta bay cruza. Ortiz ta bay cruza. Portero ta sali. Ponche bala dilanti. Akinan Freddy Anthony ta kop. Despues kop pa Inga. Bala pasa Jesse na bala na laira. Bala kita kinan nechi pa Pedro Dori ku kabes. Nan ta derumba pero Dori eto bai butaki nan pa Inga Jesse van Burgonje dale bala na banda bala seka Pedro Dori Pedro buta pa Juan y e bala ta sali na banda birando sake di banda na fabor di ekipo di SV Uruguay. Pedro ta domina kinan no por domina. Bala mei mei tereno sigur kinan pa Richinel. Doma kase. Domina pa Miki. Miki ta pone pa Cesar. Cesar mei mei tereno ta kita un foi su kurpa. Bai laga. Cesar buskando kinan Bencho. Bencho kitando un foi su kurpa. No. Bala kinan seka Cesar buskando kinan yando Pampu. Pampu con eso Jurnet Clara. Jurnet Clara ta busca un laga dos pero nan ta tene bala. E ta bira un saque di banda na favor di equipo di SV Arriba Peru. Pedro. Bala kinan domina pa Miki. Weg de bala kinan di Andy. Bala ku ta sali na banda birando sake di banda na fabor di e ekipo di Uruguay. Nos ta hungando 25 minuut. Wega ta 1, 1. Penalti marka pa Nino Doleu y penalti marka pa Gilbert Martes. Yon konosi komo Uchi. Bala saka kinan domina pa Pampu. Nan ta der un bedi patras. E ta haña geel, mi ta kere esaki ta el a domina un geel ta bai ora saka akinan pa Andy si mi no tin era. E tras de bala bo tin Bencho alias Churvel Clark. Un mas karchi ta kai kinan pa Richinel Domacassé tambe. Esei ta pone e total di karchinan kaba pa ekipo di Ariba Peru na tres. As de bala nos tin Miki. Miki ta bai cruza, Miki ta cruza, bala largo alto, Juhen no por yega n'e bala ei. E bala ta sali bira un sake di gol na favor di ekipo di SV Ariba Peru. Y kinan ta pinando di un bala pa un otro bala. Na tur bala ta fo. Aquí no si un bal yong aquí hombo. Tras de bala, nos tin portero Byron Satalaya. Byron, largu, haltu. Ku kabes, Henry ta verleng. Bala domina pa Juan. Juan buskando kinan Pedro meimei tereno. Pedro bai bek pa Luigi. Luigi mesora pa Cesar. Cesar meimei tereno kinan ta haña Miki. Miki ku un dos ku Cesar. I nan ta subiendo riba e teritorio di ekipo di Ariba Peru. I Cesar ta krusa, bala lastra. Domina kinan pa Freddy Anthony, kita pa Pedro. Bole kita kinan pa Anthony. Bala kita kinan nechi sini kinan pa Inga. Inga butando na kareda. Butando na kareda. Andy. Andy. Bala krusa fasilmente sini ki kubri pa e portero di e ekipo di SV Uruguay. Ku ta Balochi. Bala seka Cesar. Buskando kinan Miki. Miki, bala largo alto, buscando Balochi, pero Ramirez t'ey. Y Ramirez ta rechasa, mirando un saque di banda. Esaki ta bira di tres balas y mi no tin era cu ta bay sali pafo e tereno. Mi ta tende refri bisa bala na caba tambe. Saque di banda na favor di equipo di Uruguay. Domina pa Miki. Miki buscando kinan Bencho. Bencho hañando meimei tereno Jesse. Jesse ku un tiru. No pasó nada. Esei ta fásilmente pa e portero Satalaya. Satalaya duru, haltu, largu. E por baña Luigi. E ta baña Luigi tambe. Rebaída ta logra saké na banda. E ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala saká pa Ariba Peru. Burgano di dominá pa Pedro. Jesse. Bencho. Akinan Uchi. Sliding kinan di Miki. I ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala saká. Richinel. Bala ta sali na banda. No, na liña. I ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Bala seka Pedro Dori. Back pa Juan. Juan pa Jesse. Jesse, akinan pa Bencho. Bala perdi meimei tereno akinan Alberto Inga. Alberto Inga ke bala ku tur oportunidat asina akinan. Bala krusá. Dominá akinan pa Gilbert Martes. Gilbert Martes ta kita un foi su kurpa. Gilbert Martes na kareda. Persiguí pa Jesse. Gilbert Martes pone nèchi asina akinan Luigi ta pasa kòrta. Luigi mesora akinan seka Pampu. Pampu ta hisa kara wak. Pampu ta bai krusa. Pampu ta bai krusa. Bala dominá kon pecho akinan nèchi pa Anthony. Anthony pa Inga. Anthony otro bia akinan. Bala pa Jonathan. Akinan pa No. Akinan un karchi kòrá ta kai akinan. Un, un karchi kòrá ta, pero mi ta tende un kos akinan, wara ratu. Karchi kòrá akinan ta kai pa Joey Balochi. Un, akinan un, nan ta bisa el a Saca elleboog dal un ador y un ador keto bay drumi abou. Akinan nos tin Mester Santu. E I akinan wega ta bira un poko mas kayente. Ora Uruguay tin ku kontinuá wega ku dies hungadó. Nos ta mirando ku e hungadó Jonathan Ramirez ta risibiendo tratamentu médiko. Mientras tanto ku Uruguay lo tin ku sigui ku dies hungadó kontra e diesunnan di ariba Peru. Nos ta wardando. Stando ku e hungadó di ariba Peru ketu bai ta risibiendo tratamentu médiko. E hungadó ta subi al estilo di Rudiger kinan, di ekipo di Real Madrid. Ku kabes di taper bon wak Guerrero ku ta sigui den e partido. Nos ta prepara pa e wega kontinuá. Sin ku wak ku e hungadó ta logra drenta bèk si òf no. Pero mi ta mirando ku Pre Ariba Peru ta preparando un kambio. Dies hungadó di Uruguay kontra diesunnan di Ariba Peru. E gran final akinan di Kopa FFB. Bala seka Ramirez. Ramirez altu di kopa akinan pa Cesar. Bala di kopa kinan pa Bencho buscando kita kinan facilmente pa Alberto Inga. Alberto Inga meimei tereno buscando bay bek kinan pa Freddy Anthony. Freddy buscando kinan na banda e ta yano Andy. Andy defende pa Jesse. Jesse ta perde bala kinan Andy tin oportunidad di sigui na careda. Andy ta bin kita kinan pa Juan. Juan ta tende bala den tereno bunita sini kinan pa Pedro Dori buscando Miki. Miki buscando kinan ayando Juan. Juan butando kinan Pedro Dori na kareda. E bala ta wòrdu saká kinan pa Freddy Anthony. I ta bai tin un kambio. Ta sali Jonathan Ramirez i na su lugá ta drenta Pierre. Bala kinan ku Nino den pechu. Pierre ta hisa pia altu. I ta bira un tiro liber kinan sigur. Aki nan ta bin un tiro liber na un lugar sumamente peligroso pa e ekipo di SV Uruguay. Nos ta na 36 minuut di juega. Y tras de bala, Jornet Clara. Tiro ta bin largo alto riba gol. Mi tambe siña algo nobo hoy, pasobra e bala hoy ta ta indirect, ma puntra mesora refri ta kon bin esaki ta indirect, pero e ta un hungada peligroso, esaki no ta un foul si bo tin ku kompara asina, anto ora e ta bira indirect. Bisa bo e refrinan ki ta atento. Si, si ta nobo ami, si ta algo asi, anto e ta bira un free kick ora ei? Ah. Ala kinan seka pampu. Ala perdi. Luis Ortiz ta pasa kop. Sala kinan Kendrick ta rechasa. Andy ke bala kinan pa ekipo. Cosa Andy mesora pa Gilbert Martes. Gilbert Martes buscando su links. Mesora kinan. Pampu den atake. Pampu perdiendo e bala kinan ku Ortiz. Bala seka Cesar. Cesar buscando kinan hayando Bencho. Bencho ke bala den pia, dos hungadó ketu bai Bencho ke bala den pia, tin ku laga e bala bai, e ta yama Cesar huntu ku nan. Cesar perde bala kinan. Cesar ta kap ketu bai Cesar ke bala den su pia. Buscando kinan Bencho, mei mei tereno hayando Pampu, Pampu pa Miki. Miki butando largo, haltu, Pedro Dori na kareda. Pedro Dori tin ku dominá, e ta dominá, e tin ku hinka gol, e bala ta no den gol pasobra Freddy Anthony ta haña chèns di rechasá i Pedro Dori ta drumi abou. Mi no por bisa bo dikon. So mi bala ta ta riba, mi wowonan ta ta riba e bala. Nos tin Pedro Dori, ke ta bai drumi abou akinan? E Pedro Dori ta pidi asistencia akinan. E Nos a saca bala akinan. Ta bira un sake di banda. Bala saca akinan largo. Nino ta kop. Bala seca Alberto Inga. Domina akinan pa Cesar. Cesar. Cesar ke bal ketu bai den su pia. Manera na banda akinan. Bala seca Juan. Juan buscando akinan Miki. Miki ku oportunidad. Buscando akinan na banda Jesse. Jesse ku ta busca mo di kap. Ke anda drenta dos defende. Jesse. I ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Nos tin sa bo brass band ta kuminsá sona den stadion aki. FFB ta sòru pa biente den gran final. Bala kinan seka a Freddy. Freddy buskando kinan Andy. Andy mei mei tereno kinan pa Inga. Inga kanando subiendo teritorio buskando kinan Inga. Inga pa Inga buskando pa kambia bala i Bencho rechaso. Rechaso ku ta bai laira domina kinan pa Pierre. Bala pa Andy. Dale seka Pierre. Pierre ta kita un fo'i su kurpa. Pierre ku un tiru na banda. I Kendrick Belochi mesora ta saka e bala sin kinan. Buskando na su banda Juan. Juan perdiendo bala kinan mesora ku Andy. Mesora kinan seka Inga. Inga ta bai krusa. Uchi su so pa Rainan ku oportunidat di gol. Uchi ta tira na banda. Na banda. Un bunita pase. Bunita pase. Henry Inga poniendo Uchi den un oportunidad clave sin equipo. Hasta por a cana dentro un tiki mas. Uchi primer terreno. Mencho ta perde bala. Buscando kinan mei mei tereno. Un, dos, no. Alberto Inga. Alberto Inga perdiendo e bala kinan cu Miki. Bayendo kinan ta Pampu. Bay atras. Pampu ke ta bay ke bala den su pia. Cesar botando kinan pa Nino. Nino ta domina. Nino buscando kinan Bencho. Bencho ke bala den su pia. Ketu bay Bencho. Bencho ketu bay ke bala den su pia. Botando kinan bala pa Pampu. Kanda drenta. Pampu ta domina. Ketu bai ku Andy Pampu. E ta kop bala kinan di Ortiz. Nino de Leeuw tras e bala. Nino ta kap. Nino ta krusa i portero ta sali kinan tene bala den su bobi. Portero bala duro di kinan. Di kop kinan pa Luigi. Nan seka Miki. Miki ta isa Karawak. Hayando Cesar na su banda. Cesar ta kap kitando un be. Debe un tiro na favor di ekipo di SV Uruguay. Tras e bala nos ta bin haña Chervel Clara ku a yega inka tiro liber di e distansha aki. Chervel ku tiru! E ta bons! E ta bira un tiru di skina na fabor di ekipo di SV Uruguay. Y nos ta na di 43 minuut. Naturalmente lo bin extra time acerca. Nos bay wak ta cuanto. E tiro ta cruza. Jesse ta bay laira. Y cabezazo na banda. Y era un saque di gol na favor di equipo di Arriba Peru. Bala kinan sega Pedro. Bala kinan kita pa Jesse. Jesse buscando Pedro. Freddy Anthony. Bala largo alto di Copa Luigi. Cesar no por yega. Kinan Andy ta strecha. No, bala ta sali na banda birando sake di banda na favor di ekipo di SV Arriba Peru. Antes tin 3 minuut extra te bien cerca. Bala di Copa. No, bala seca Luigi. Luigi buscando kinan a Pampu. Pampu perdiendo e bala kinan ku Alberto Inga. Freddy Anthony buscando kinan Andy. Freddy tocando kinan Nechi ta consiste kinan di cosa bala cruza. Bal. Y Pampu tambe ta botando dilanti, botando Nino de Leon na careda. Bala kinan ku ta kai seka Andy, kitando su kurpa kinan foi Miki. Cruza, Luigi ta kop. Y mesora kinan tiru! Tiru di Pierre. Luigi ta domina. E bala ta sali kinan na banda. Birando sake di banda. Na fabor di ekipo di Ariba Peru. Y nos ta mira refri ta bay saka aki atrobe. Mientras tanto Luigi Christian ta drumi abou. Y Pedro Dori tambe. Y Pedro ta pidi cambio. E ultimo minuut. Ultimo minuut nos ta den extra time. Y solamente 3 minuut ta wordo duna. Wega 1 pa Uruguay, 1 pa equipo di Arriba Peru. Mientras tanto, Pedro Dori ta recibiendo tratamiento médico. Pedro Dori ta sali na kantu. Un sake di banda kinan na fabor di ekipo di Ariba Peru. Awor aki Uruguay hungando ku dos hungadó menos riba tereno. E partido ta bai sosega. Wega unu pa Uruguay, unu pa Ariba Peru. Y nos ta bai pa nos break comercial un dice que nos ta back. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Sabor! One more time. Yeah. Baby, mi ta gusta con wine. Soca timo loco hypnotizing. Por tu manera pa mi llega nabo. Un momento so. Tabo ti away con mi ta feel. Vibing and winding on the beat. Gana di timbo pa mi mes. Jisum llamas. Pa mi ta cubo. Jisum llamas. Pa mi tenepo. Jisum llamas. Boti mi maladicto na mi un chance pa tacubo. Jisum llamas. Un momento so. Jisum llamas. Jisum llamas. Nami un momento take my time, eh. Boti mi loco loco on the grind, eh. Pura tu mi mister. Sigue con la fiesta, no lo pares. Estaba way con mi te feel. Vibing and grinding on the beat. I wanna wine with my baby. Jisum llamas. Pa mi tacubo. Jisum llamas. Pa mi tenepo. Jisum llamas. Boti mi maladicto, nami un chance pa tacubo. Jisum llamas. Un momento so. Jisum llamas. Jisum No ta nada ki contra la casa. Pensei ng amor mesa fracasa. Jason chance ma, Jason chance ma. Ma bira Fendi, ma amor bati mi kens ma. You got me crazy, baby. For your loving, baby. Hey, look how she grinding, she sexy. Look how she grinding, she hot. Ori baya bo, ori baya bo. Bahi ba mi Aruba, iba mi Kòrsou, bo ta mi bad bad gyal, bo ta mi bad bad gyal. Bo ke mi bula bai Boneiru, kisto na mungal. Ban Boneiru, ban kasumbe. Ban Boneiru, ban umbe. Ban Boneiru, ban kasumbe. Sammy, bota isi. I need you, baby. I want you, baby. Yes. I need you, baby. One more One more time, baby. One more time. time. One more time. Yeah. Stop. Oh. Oh, I want you, need you right by my side, boy. I know that. I know that. One more time. Nos tignan mi ta mas mihó. Mi ta dai pa mi respect, e momento mi tira so. Si no bon feel, body feel awo. E con e potra flow riba mi, mi ta gusta tira shots an dirigi. Mami brona, mi tio queda aqui, balento, re tempo ku team feliz. Tignan mi ta mas mihó. Mi ta dai pa mi respect, e momento mi tira so. Si no bon feel, body feel awo. E con e potra flow riba mi, mi ta gusta tira shots an dirigi. Mami brona, mi tio queda aqui, balento, re tempo ku team feliz. Sa vai party, ta prefera chill na cas ku mi shawty. Ni pum bia bom po cross me. Move correca, bo sabon about it. Sentado fustan foi me inte trempan. Mi tin mai dos chocolate lora. Mi nivel nunca mi por baja. E lucha ta duro pero un entrega. Estoy gabo mes y cobo mes. Pa quendi defeat mi di interés. Mi otra no conomes. Bo que saco no se move. Mi place mi tiene garantiza. Talento mi team inta práctica. Ora kuta bo chance wa bo aprovecha. Mi ne cambia mi style así na mitad. Nos tignan mi ta mas mihó. Mi ta dai pa mi respect, e momento mi tira so. Si no bon feel, body feel awo. E con e potra flow riba mi, mi ta gusta tira shots an dirigi. Mami brona, mi tio queda aqui, balento, re tempo ku team feliz. Tignan mi ta mas mihó. Mi ta dai pa mi respect, e momento mi tira so. Si no bon feel, body feel awo. E con e potra flow riba mi, mi ta gusta tira shots an dirigi. Mami brona, mi tio queda aqui, balento, re tempo ku team feliz. Tu rende mi tindo rendo, nossa gama, ni cedem parede de força. Boa bo llega bo castro e bor. Sempre vou obedecer bo maior. A mim nunca se apream com os cumi no tami. Que queda o cash vivo espetacular. Botou um outro flow com membro regular. Tem momento me saci coi bipolar. Minde la gabusa kami fei base. Ku mi wowo na la for de leu ma wak e. Ku bo yega too close mi ta ya mi ta blase. Shusha bibi sa bo ku tabata un place. Nos tigi na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bo bon feel bo di feel awo. E con e por tra flow riba mi. Mi ta gusta tira shots an dirigi. Pa mi brona mi tin ku keda aki. Balen tur e tempo ku tin feliz. Nos tigi na wa mi ta mas mio. Mi ta dai pa mi respect e momento mi tira so. Si no bo bon feel bo di feel awo. E con e por tra flow riba mi. Mi ta gusta tira shots an dirigi. Pa mi brona mi tin ku keda aki. Balen tur e tempo ku tin feliz. Bo ke sinta, bo ke para, bo ke wape, bo ke kana bai binta chenalina, puntra Joa, bo puntra Zimba to. Bisti bo sombrero, style kunukero, ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Kurpa yen adrenalina. Tin ku move no bo sinta, yeah. Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Mami wapa wapa, bo baila ta mata. No tin kuenti nada, laga nan na banda baba. Ora bo buta tur hende ta atento. Yama branduera ki bou nan tin kimamentu. E luga na kandela mi ke mira. Souiso tin move no no bo sinta. E koy den movishon mi ta admira. Kos real so nada falsifica. Bisti bo sombrero, style kunukero. Ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Kurpa yen adrenalina, tin ku move no bo sinta, yeah. Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Sombrero, mi ta bisti sombrero, style kunukero, style kunukero. Si abo ta lit, mi ta fuego, bo ke pasa bo yama e carpintero. Ta kunuku mi ta bai, pero mi tin mi sombrero. Mi ke papia mucho bo ke tur e wapa. Subi e dance floor keda dansa. Ambiente keda draai te mainta nos ta bai. Bisti bo sombrero, style kunukero. Ban wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Kurpa yen adrenalina, tin ku move no bo sinta, yeah. Wapa wapa wap'é, ban wapa wapa wap'é. Mi ta bisti sombrero. Wap'é, Mami wapa wapa, wap'é. Asaru. Si bo ta on den carnaval, sòru pa bo reisa bo dede. Ey, si bo ta on den festival, sòru pa bo reisa bo dede. Ey, anto si bo ke baila crioyo, y ey sei ta na beba bo, ay sòru pa bo bebo mi baile. Ay, so mi bo dede, so mi bo dede, so mi bo dede, mi di ey, ay so mi bo dede, so mi bo dede, abo no kasa dede, mi di ey, olo crioyo vai. Sí, porque baila crioyo. Porque baila criollo. Paramos! No! Seguimos? Sí! Paramos! No! Ay nos a sigui! Sí! Ni nos a para! No! Ay nos a sigui! Sí! Ay nos a para y no nos stop e carnaval! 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 Ay no nos stop e carnaval! No nos stop e carnaval! Ay no nos stop e festival! No nos stop e carnaval! Bula di No nos stop e carnaval! Bula di No nos stop e carnaval! No nos stop e carnaval! No nos stop e carnaval! No nos stop e festival! No nos stop e carnaval! Todos no bisti kumico! Todos! No bisti kumico! Todos! La que para! Todos! No bisti kumico! Todos! La que para Todos! Santa Gustewe! Todos! La que para Todos! Santa Gustewe! Todos! Si pompo! Bon menina di dos mitar di partido final di FFB Cup entre Ariba Peru ku e ekipo di SV Uruguay. Partido uno uno, gol marká nan pa medio di penalti. Akinan pa un pa Nino de Leeuw pa ekipo di Uruguay. I Gilbert Martes pa ekipo di Ariba Peru. Bala kinan seka Alberto Inga, buskando kinan Henry Inga. Na banda ta yando a Luis Ortiz. Luis Ortiz bala largo botando Richinel na kareda. Persiguí akinan pa Luigi. Bala ku ta bai akinan seka Kendrick Balochi. Balochi mesora buskando kinan Juan Mendoza. Den parti defensivo pa ekipo di Ariba di Uruguay. Bala seka Miki. Miki kanando buskando. Drentando kinan hayando Milan Blanken. Un kambio ku a drenta na lugar di Pedro. Milan bai bek pa Miki. Miki buskando kinan Juan. Juan botando largu. Na kareda ta Pampu. Pampu na kareda. Pampu ta bai laga un. Pampu ta bai laga dos. Pampu ta drenta dieseis. Pampu ta pasa e bala pa Nino. Nino ta buskando pa Bencho. Bencho ta tira! No pasó nada. No pasó nada. Pasó portero. Portero Satalaya te yawe den gran forma. E di ku mi promé ku wega Ryan, ami ta úniko portero ku e hungadónan tin konfiansa den dje. Bala meimei tereno. Di kòp akinan pa Jesse. Ser sigui pa Juan. Uchi ta persiguí. Bala meimei tereno akinan di kòp. Burgala seka Henry Inga. Henry Inga buskando largu. Ayando akinan Richinel. Luigi ta pasa kita. Kinan tin Cesar. Cesar buskando kinan na banda. Ayando Bencho. Bencho ta isa Karawak. Bencho ta isa Karawak botando kinan Nino de Leeuw. Nino de Leeuw ta cruza. Mucho duro. Ta bin Pampo di otro banda. Ta tira! Na banda. Isa ariba Uruguay a sali di dos mitar ekipo la goma. Dos atake kaba riba ekipo di ariba Peru. Pase bala. Sin Olivier. Olivier largo alto. Di kop pa Jesse. Persiguí akinan pa Juan. Juan ta tene bala den tereno. Kop bala akinan ku ta sali na banda birando un sake di banda na favor di ekipo di Uruguay. Ala sega Miki saka akinan pa Henry Inga. Ta bira otro sake di banda na favor di ekipo di Uruguay. Juan buscando kinan Nino de Copa Pierre. Juan ta domina. Juan mei mei tereno buscando Milan. Milan na careda mei mei dos hungador. Milan ta kap. Pierre ta kita e bala. Si, limpi limpi. Pierre ke bala den tereno. Buscando Richinel. Bala ku ta dal bai lag'e leu. E akinan Kendrick Balochi ta sali. Botando e bala na banda kinan pa Cesar Altamirano. Cesar ta domina. Buscando kinan Miki. Miki back pa Cesar. Cesar ta bai pa su portero Kendrick. Kendrick mei mei tereno. Buscando bala largo, alto. Buscando Nino. Pierre ta pasa kita, domina kinan pa Henry Inga. Henry den plan di atake, buscando kinan na Richinel. Richinel. Richinel, Richinel, buskando, kanando ku e bala, buskando kinan na banda, e ta haña Andy. Andy, buskando na kareda, defendé kinan pa Pampu. E ta Pampu ta haña un pushe, ta haña un tiro liber na su fabor. Bala den parti defensivo. Ekipo di SV Uruguay. Kendrick Bolucci, portero, ta saca bala mesora pa Juan. Juan, bala largo, alto. Buscando kinan uh, Pierre. Nino ta mishi. Pierre ta defende. Pierre ta kita. Bin back. Pierre ke bala meimei tereno y weg de bala kinan buscando kinan Jesse. Jesse ta dominando pa bere bala. Meimei tereno. Akinan Alberto Inga. Alberto Inga persegui pa Miki. E ta un tiro liber na su favor Alberto Inga. Bira un tiro liber a favor di ekipo di Ariba Peru. Olivier botando Gilbert Martes na kareda. Gilbert Martes defende akinan y, y su so ku su so akinan. Of mester ta tin un spoki ku nos un mira. Bala saka pa Luigi. Luigi ta rementa bala kinan. Bala ku ta kai seka Pampu. Pampu no por domina Pampu ke bala ketu bai den pia. Weg de bala kinan di ekipo di Riba Peru. Y Pierre ta rementa bala dilanti. Bala ku ta kai seka Juan. Juan ta domina. Riba su pia links. Buscando na banda. Ayando kinan ayando kinan Milan. Milan buscando kinan un dos ku Cesar. Weg de bala kinan otra bes atrobe di Pierre. Bala kinan seka Nino. Nino botando kinan Pampu na kareda. Pampu, Pampu ketu bai na kareda. Akinan tin Olivier, Olivier ta weg ta bal mei tereno. Bala ku ta sali na banda, birando un saki di banda na fabor di ekipo. Bala largu saka, domina akinan pa Pampu. Jurnet Clara. Bala ku ta wòrdu saká den públiko akinan. I bira un saki di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala largu altu. Akinan mesora. Luigi ta rementá bala. Altu, largu. Di kòp akinan meimei tereno kaminda Miki ta bin. Ah, un pushe de lomba akinan. Tiro libre kinan na favor di equipo di Arriba Peru. Bala saca na banda. Buscando kinan Juan na carrera. E bala ta sali na liña. E ta bira un saque di gol na favor di equipo di Uruguay. Bala seca Cesar buscando kinan Nino de Leeuw. Nino ta kap back buscando Miki. Miki buscando back mesora pa Jervel. Clara. Bala saka akinan. Cesar, kop mei tereno. Buscando akinan Milan. Milan ta domina. Milan ta buscando. Hayando Pampu. No. Karta akinan pa Freddy Anthony. Hungando bon wega we. Juan ta kop. Bala largo alto ku ta kai seka Richinel. Richinel ta kop. Richinel ke bala den su poner. Richinel. Poniendo, poniendo bala abou. Hayando akinan Alberto. Alberto Inga. Mei mei tereno akinan hayando. Otro Inga, su primu. Bala seka Anthony. Freddy. Freddy ta kap. Drentando e den. Bala seka Jesse. Jesse ta domina. Hayando akinan Miki mei mei tereno. Miki botando e bala pa Juan. Juan botando largo alto pa Pampu. Bala ku ta sali na banda. Ando saque di banda na favor di ekipo di Arriba Peru. Hay un saque di banda na favor di ekipo di Ariba Peru. Ariba Peru hungando ku diesun, Uruguay hungando ku dies hungadó. Bala largu, saká di kòp pa Juan, dominá pa Miki. Miki botando e bala, dominá akinan pa Ortiz. Ortiz bai largu, dominá akinan pa Jesse. Jesse ta pèrdè bala akinan ku Uchi. Uchi ta hisa Karawak, botando Richinel na kareda. Richinel na kareda, tin ku tira ku su links. Kita akinan pa Luigi. Luigi ta pasa na banda, persiguí ketu bai pa Richinel. Esaki si ta nobo pa mi. Bala saka akinan pa Ortiz. Bala largo alto. Nino. Bala. Aki. También un tiro libre akinan na lugar sumamente peligroso. E equipo di SV Arriba Peru. Tras de bala, nos tin pia links di Gilbert Martes, ku tin un gol kaba riba su pia we. Gilbert Martes ku tiru! Bala ku ta dal den postre. Domina kinan pa Henry Inga. I bala kinan saka na banda. Buskando Bencho. Bencho ta bai bek pa Luigi. Luigi ta rementa bala ta dal den pia kinan di Henry Inga i bala ta sigui mesora. Luigi, bala largo alto buscando Nino de Leeuw. Nino ta kop. Bala kinan ku ta kai seka Uchi. Uchi mesora ta kana bin riba su pia. Kita kinan facilmente pa Luigi. Luigi ta kana subi buscando na banda ta Miki. Miki buscando Bencho perdiendo bala kinan mei tereno. Bala kinan Luigi ta pasa corta. Y Cesar ta wòrdu pushá den lomba y akinan ta hay un tiro liber. Bala mesora seka Bencho. Bencho ta sali na kareda. Ta hisa kara wak. Meimei dos hungadó. Nan ta hasi un sliding. Bencho ku pushá den lomba e ketu bai Bencho. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bala bai tambe bèk pa Pampu. Pampu, Pampu ta hisa kara wak. Pampu ta bin meimei tereno. Buskando kinan. Wow, wèg de bal pa Olivier. Bala ku ta bai bèk den defensa kinan serka Juan Mendoza. Juan Mendoza kinan yando Milan. Milan pa Jesse. Jesse ta bin kambia bala di banda kinan. Buskando kinan uh, Jervel. Akinan tin un pusha. E ta bira un tiro liber. Miki ta cruza e bala dilanti, portero ta sali cu esaki den su bobi. Bala duru, remantá dilanti di Copa Luigi. Meimei tereno ta dominá con pecho Milan. Kitando un fo'i su curpa. Botando e bala kinan na careda. Ta Pampu. Pampu tin cu cruza. No, e ta dominá. Keda cu e bala den su poder. Ketu bai Pampu meimei dos tres hungadó. Portero ta sali. Apa si bo tin cu cruza kinan, bo haña oportunidad. E portero kinan hungando ku diesun hungadó ta bezig ta rèk tempu. Akinan den plan di atake. Uchi, Uchi ta bin riba su links. E ta bai tira! Kendrick Balochi. Akinan mesora. Bala kinan seka Miki. Miki botando kinan Cesar. Cesar back pa Miki. Un dos. Akinan trai lomba. Tras de bala. Nos tin Bencho. Bencho ta dale bala largo. Botando Nino. Bala den laira. Ta kop akinan pa Freddy Anthony. Bala rementa akinan. Back den parti defensivo pa ekipo di Uruguay. Domina pa Luigi. Luigi ta cambia bala di un banda pa otro. Buscando akinan Cesar Altamirano. Cesar ganando, subiendo. De parti di Cesar, mei mei tereno. Buscando, no ta yando hende. Miki, un dos cu Cesar. Eh, Cesar, nan ta derumbe. Tras de bala, nos tin Jurvel Clara. Bala cruzá. Nan pa Freddy Anthony. Bala ki nan pa Pampu ta bai. No, bala ta sali na banda birando saki di banda na lugar di na fabor di ekipo di Uruguay. Bala saka mesora ki nan pa Miki. Miki buskando ki nan Milan. Milan Blanken buskando ki nan Juan. Juan. Juan kambiando e bala di un banda pa otro. Ayando ki nan Cesar. Cesar ta pone bala abou. Butando ki nan pa Jurvel Clara. Jurvel Clara ku un gadoso dilanti. Jurven Clara, Jurven Clara ta buska mo di bai. Keto bai ke liña den su, no. Out bal. Tras de bala, Uchi. Viene bala kinan ku Miki. Miki mandando e bala larga alto. Milan domina. Milan keto bai ke bala den su poder. Kitando fo'i su kurpa. Milan keto bai. Memei dos hungadó. Nan ta derumbe. Ala sa kami sori kinan seka Juan. Juan, ayando kinan Miki. Miki, buscando kinan bala den punto 16 di Copa Olivier. Domina pa Freddy Anthony. Akinan kita pa Pampu. Pampu, ketu bai, ta bira, e ta cruza. Portero te al caso, esaki ta e motibo di con nan ta bis'é ta bo nos tin mester den gol, esei nos tin Chilula alias Satalaya. Saki di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Kop bal, Milan ta saki bala otro bia na banda, mirando saki di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala ki nan seka Uchi. Uchi ta buska modo di bai laga. Aki nan seka Anthony. Bala seka Miki. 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 Butando. Ki nan domina pa Freddy den pechu. Domina pa Uchi. Kita ki nan pa Nechi pa Jesse. Bala pone ki nan meimei tereno. Jesse ta domina. Meimei dos hungadó. Weg de bala ki nan di Olivier. Miki meimei tereno. Miki buskando ki nan Cesar. Cesar ta domina. Buscando ki na Bencho. Bencho ta bira riba su pia links. Bencho ke bai ayando Milan. Milan ta tira. No tin peliger. Nos ta bisa awa sera kuminsa kai kinan. Bala ta, bala ta pica. Uchi na careda. Mesora pa equipo di Rio Peru. Uchi no por tene. Bala saka kinan pa Miki. Miki meimei tereno. Ku oportunidat di kana. E ta bòlta e bala, kambia di banda. Dominá kinan pa Cesar. Cesar, isando kara, butando wak, hañando Nino. Nino no ta logra tene bala den. I e bala ta kai serka Olivier. Olivier, butando e bala na banda. Bala ku ta sali na banda tambe. Ta bira saki di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Bala domina kinan pa Miki. Miki pa Nino. Nino buscando pa bay. Nino ketu bay. Hayando Miki kinan. Miki botando pa Bencho y Olivier ta saca. Bala domina kinan pa Bencho. No bon, bala ta sali na banda, birando otro saki di banda na favor di ekipo. Dilanti. Bala saca na banda. Uruguay preparando dos cambio kinan. Miki, largo. Buscando kinan Bencho. Ta domina. Yes, me mei terreno kinan. Yes, ta bai back pa Milan. Milan, oportunidad di cana subi. E ta bai na banda. Hayando kinan un dos. Buscando cu Pampu. Milan, ketu bai cu ala di su poder. Milan, e ta kap. Bala ketu bai den terreno. E ta birando saque di gol a favor di equipo di Ariba Peru. Ban. Na banda, Juan ta kop, hera, Luigi ku oportunidad, mei mei tereno, buscando kinan ya Miki, Miki ta kap, kita un foi su curpa, nan ta derumbe, ta bira tiro liber na favor di equipo di SV Uruguay. Tin ku bisa ku Uruguay dominando e partido ketu bai hungando ku dies hungadó, pero ku dominio riba ekipo di Ariba Peru. Ta bai tin un kambio akinan. Nindo de Leeuw ta sali i ta traha lugá akinan pa Nicolas. I mesora ta hasi un kambio ta sali Jervel Clara ta traha lugá pa Carlox. Tras de bala pe tiro liber nos tin Miki. Y arriba Peru tambe tin un cambio aki. Sali Richinel. Y na Richinel su lugar ta drenta nummer 9, Henry Castaneda. Bala kinan di Miki. No pasó nada. Chilula está ahí. Mesora Chilula, bala largo alto. Buscando Castaneda cu a di drenta. Castaneda no por domina. Persegui pa Cesar. Castaneda, Cesar. Bala ta sali na banda, birando sake di banda na fabor di ekipo di ariba di Uruguay. Bala saka mesora, domina akinan pa Miki. Miki buscando na banda pa Carlox. Defende akinan pa Inga Alberto. Mesora buscando akinan Castaneda. Castaneda kabi drenta perdiendo e bala akinan ku Miki. Miki meimei tereno. Ku oportunidad pa kana subi. Miki, Miki buscando. Bayendo. Miki ketu bai, Henny ta weg. Kinan Uchi ta pasa roba e bala. Ladron, ladron butando Henry Castaneda na careda pero mucho duro. Bala cambia di un banda pa otro, ayando kinan Juan. Bala cruza kinan pa Pierre, bala seca Pampu, Pampu ta domina, kitando un fo'i su curpa, butando kinan Olivier Ramirez. Weg de bal duru, te sega portero Kendrick Balochi. Kendrick Balochi mesora saka largu, buscando kinan cu man, buscando Isa, Carlos a domina, Carlos buscando un dos mesora kinan cu Cesar, back pa Carlos, Carlos ta bira, no, perdiendo e bal kinan cu Alberto Inga, Alberto Inga pa Castaneda, buyando kinan, Castaneda buscando kinan Henry Inga, Henry Inga, bayendo memey tereno kinan, no. Kendrick Balochi. Nan nos tin mesora Juan. Juan meimei tereno ayando kinan ta parse ke ta bai manera ku ta Uruguay ta hungando ke ta bai ku diesun hungadó. Akinan Nico Nicolas, Nico Nicolas ta bin buskando kinan nechi bala asina kinan pa Carlos krusa bala ku ta kai kinan serka Olivier i refri ta pita pasobra tin un hungadó di ariba Peru drumi abou. Nos mira ki un jugador ki tin kramp. Sa ki ta nifiká ku e kurpa falta un tiki vògt. Rabo ta riba, rabo ta bou. Net ora mi a punta 69 minuut. Nan ariba Peru ta pidi pa masajista. Y ora kramp dal pa sini ki ruman, mi sa ke koe ta hasi. Kramp a dal, mi ta kere bosan tin ku subi hisé bin kuné na banda. Preparando djadumingu, djadumingu, Flamingo kontra Vespo. Ken ta bai final? Mi sa bon bon ku Flamingo bisa nan ta bai final, pero mi sa bon bon tambe ku Vespo bisa ta nan ta bai final. Preparando mientras tanto e hungador ki ta haña tratamiento. Sí, ma nema bisa brandkaart tin ku isei bin kuné pafó. Ora kramp dal basini, para ketu. Mientras tanto ku me parecer Andy ta esun ku ta sali. Bala ta bai pa portero. Y Chilulo ta grita na vamos. Bala domina con pecho kina pa Juan. Botando e bala kina pa Nicolas. Domina pa Sí, e pusha den lomba awor ei. Duidelijk. Y también un cambio. Dale mucho hombre que sali cu dolor di cramp que no por subi. Y Rafael Andy a baha. Y na su lugar ta, yo, ta subi Jemikel Castillo. Equipo di Arriba Peru. Luigi botando bala na tereno. Seca bala domina pa Carlos. Bala di kop. Na bala saca na banda, birando saque di banda na favor di equipo di Uruguay. Domina kinan pa Alberto Inga. Alberto pa Milan. Perdiendo bala kinan. Nechi sin kinan bota di Inga pa Castaneda. Castaneda pa Jemikel Castillo. Jemikel Castillo con pase. No mucho bon. Esaki ta wòrdu dirigí mesora pa Kendrick Balochi. Di dos mitar no haña mucho pase. Bala meimei tereno kinan. Jemikel Castillo ta dominá. Miki ta bini. Miki pasando e bala mesora pa Cesar. Cesar botando bala. Pa Pampu, Pampu no por dominá. Algo ta bai lag'é nèt nèt asina riba su punta i pia. I e portero. Bala di kopa kinan dominá kinan pa Miki. Pase robes akinan di Miki. Kita pa Luigi. Domina otra bes asina akinan pa Anthony Vasquez. Anthony meimei tereno hayando Casteneda. Casteneda ku oportunidat di kanda. Casteneda di sacar awak buscando unda tin ku bai. Mientras tanto ku tur hungadónan di Uruguay ta haña chèns di bin bèk. Casteneda ta bin bèk awor aki ora ei pa Inga. Alberto Inga. Alberto Inga meimei tereno. Ganando buscando e entrada. Hayando Jemikel Castillo. Bala kinan pa Andy. Buscando kinan Anthony. Anthony na banda pa Jemikel Castillo. Bala kinan pa Anthony. Anthony ta kap. Kitando Mickey fo'i su kurpa. E ta bai drenta paden. Buscando un dos ku Uchi. Jesse ta pasa kita. Jesse den plan di atake ta pasa kita. Jesse. Ketu bai Jesse ke bala den su pia. Jesse ta kap. Buscando kinan Nico Nicolas. Bala kinan duru pa Milan. Bala saca mesora kinan pa Pierre. Bala domina pa Gilbert. Milan buscando kinan Pampu. Un dos cu Milan. Milan buscando kinan Pampu. Ketu bay bala cu ta dal di hungador di di Ortiz. Y ta cay den poder di equipo di Ariba Peru. Bala kinan mesora. Seca Henry Inga. Henry Inga pa Castaneda. Castaneda. Bai aí de terreno, buscando aqui nan Alberto Inga. Alberto Inga, persegui pa Cesar. Bala largo alto. Bala ku ta kai cerca Luigi. Luigi tranquil, buscando aqui nan Miki. Miki ta perde bala pa ku Anthony. Anthony keto bai ke bala den su poder. Persegui pa Milan. Butando aqui nan Jamie Kel Castillo na careda. Kel ta kita un fo'i su kurpa, buskando di kita dos fo'i su kurpa i nan ta derumb'é. E ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. I drumi abou nos tin Nico. Nico Nicolas ku a kabi subi ta drumi abou. Nos ta na di 77 minuut di wega. Sta dando su tiro liber. Tras de bala. Y Luis Ortiz cu su pia links veloz. Luis Ortiz era bala, tiro también, bonita. Arriba gol. Bala saca aquí pa Juan. Juan Mendoza. Juan buscando. Bala ta sali na banda, birando saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Birando. Juan. Juan dominando kinan pa Milan. Bala saca kinan. No. Che Miquel Castillo ta busca di dale bala den Juan su curpa y Pierre ta bin. Bala ta dala trobe otro bia Che Miquel Castillo. Bala cu ta keda keto bay den tereno y weg de bal pa Freddy. Domina pa Juan. Buta akinan pa Miki. No tin hende pa corre tras e bala. Aki nan ta bin un tiro liber. Ay, yen ko straño di fluit di nochi ki men. Mi no ta bay duna comentario riba e arbitrahe. Arbitro ta mira locual cu nos ta mira y nos no ta mira locual cu arbitro ta mira. Esey ta duidelijk. Pero aki nan tin un tiro liber aki nan na favor di ekipo di Uruguay. Imagina bo un tiro liber asina kendo gol cay no. Nos niun sa pa ke tiro liber ta. Tras de bala nos tin Milan Blanken. Milan ta cruza. Bala di keeper. Di kop. Bala na laire ketu bai. Portero ta sali tene bala den su bobi. Ta un tiro liber na su favor. E otro hungador di Arriba Peru ta bai drumi na suela. Mientras tanto ta keda tik tok tik tok tik tok tik tok. Bala sek Ortiz. Ortiz buscando kinan. Haña no Andy. Andy cu ta haña chance cana subi. Buscando kinan Henry. Cesar. Bala ketu bay kinan seca Cesar. Buscando kinan Carlos. Carlos botando abao pa Cesar. Cesar ta kap. Y nan ta domina pusha Cesar ta e lomba kinan. Y nos tin tarse bala kinan Miki. Miki ta bay cruza. Bala largo alto. Bala cu ta bay cay di kop. Parando saque di banda na favor di equipo di SV Uruguay. Bala saca akinan pa Juan. Weg de bal. Bala cu ta keda den tereno. Pa Uchi. Uchi persegui pa Milan. Akinan hop speed den speed. Milan. Akinan refri tin cu bay sa karchi. E ta bay karchi tambe ta saca e karchi geel akinan pa Milan Blanken. Keto bay Uchi ta demostra cu e tin hopi speed. Mientras tanto que Aloshi ta sigui corre tik tok tik tok tik tok. Anda laga Uchi mes tras de bala biaki. Atras su tiro libre mes ta para su tras. Tiro liber na favor di ekipo di Arriba Peru. Bal aki nan weg de bal. Andre Luigi ta bai haltu y ta kop. Y un tiro ta bini. Y Freddy haltu, largu y leu. Mira un saque di gol. Bala kinan pa Freddy. Freddy ta Jimmy Kell ta domina. Jimmy Kell ta perde bala kinan ku Tiro liber na favor di ekipo di Arriba Peru. Tras de bala ta Freddy Anthony. Tiro liber bon cobra. Bala ta ora di kopa ki na domina pa Alberto. Alberto inga con tiro na banda. No mucho forza su tras. Juan Mendoza tras e bala pa ekipo di Uruguay. Pasando e bala pa Luigi den e parti di defensa. Bala buscando kina Jesse. Jesse ta isa Karawak. Jesse botando bala largo pa Pampo. No por domina. Bala kita akinan pa Miki, akinan Carlos ta domina. Carlos na kareda hunto ku Andy. Carlos ku Andy. Andy ta sali bon for di esaki. Andy ke ta bai bala kita pa Miki den plan di atake. Miki nan ta derumbe y no tin nada. Bala mesora seka y bala ta wòrdu saka akinan. Bala ku ta dal den pia di y ta bira mesora pa Uruguay y ta bai bin un kambio. Ta sali Henry Inga, e kapitan. Su lugar ta bai drenta segun mi un otro Andy. Si, Edwin Andy. Bala saka akinan pa Cesar buscando Milan. Bala na laira. Ortiz ta, ta kop. Kinan Cesar ta cruza di kop pa Pierre. Y akinan Andy su prome pelota. Ta remente bala ta sali na banda birando saque di banda a favor di equipo di Uruguay. Nico ta kai drumi abou kinan den un partido ke mina Uruguay ta den plan di atake. Jesse, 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 Jesse ta bai bek kinan pa Miki. Miki ta bai tira djaleu. No pasó nada. Pero Nos mira nan ku Nico Nicolas ta drumi abou. I Uruguay ta bai hasi un kambio. Nico ka kabi subi ta sali lekshoná. Aha, ta bai tin un kambio mesora. Mina Nicolas ta ba na su lugar ta subi Rendrick Martis. Bala di kop akinan pa Juan. Andy ta bai laira, e ta kop. Gilbert Martes ta kop. Bala seka Rendrick Martes. Buskando akinan Milan, mucho kortiku. Bala akinan pa Freddy Anthony. Rendrick ta drenta. Rendrick ta kita e bala. Rendrick, Rendrick ta buskando e bala na liña pa Milan. Bala mucho duru. Yes, bala ta sali na banda. Mirando sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Sin ku bisa si partido keda sin aki, nos ta bai mesora pa penaltis. Bala largu pa Miki, kita akinan pa, no, Carlos, Carlos, perdiendo e bala akinan ku Alberto, Pampu. I otro tiro liber. Bala saca mesora. Cubri. Bala saca Andy. Andy den plan di atake. Andy, bala back pa Andy. Andy tin ku cruza, e ta cruza di kop pa Juan. Bala ku ta kai seka Alberto. Un pushada de lomba kinan. Y mesora Kendrick ta sali. Bala sega Cesar. Y mesando no hay movecion. Movecion cuminsa draai kinan. Bala kinan sega Pampu. Pampu cu oportunidad pa core. Pampu cu oportunidad pa core. Pampu cu oportunidad pa core. Ta core, ta core, ta core, ta core. Facilmente defende pa Olivier. Bala seca Olivier Ramirez. Bala bonito sin Nicky cubri. Y mesora un pusha trae lomba di Cesar pa Henry di Henry Castaneda. Tras de bala no sin Mickey. Bala cubri aki nan di kop pa Jamie Kel Castillo. Domina cu pecho. Nan ta derumbe di patras. Si. Yes sir. Bala mesora saca aki nan pa Juan. Juan. Juan ta bai cruza e bala, buscando Oscar, Cesar. Cesar ta domina, pasa, Pampo ta domina meimei tereno, Pampo meimei dos hungadó. No pasó nada. Luigi, Nico, bala pa Jesse. Jesse ta kita un fo'i su curpa, Jesse ta bai meimei tereno. Jesse ta perde bala y awor e wega tin chance di bira peligroso. Tin un, dos, tres, cuater, cinco. No, bala cu sin, no awor kita akinan, bala akinan Pampu buscando akinan Miki. Miki, bala cu ta bin cay, Andy ta weg meimei tereno. Y akinan Ortiz domina pa Castaneda. Bala akinan Uchi ta sali bon for Jesse. Uchi na careda. Akinan tambe tin Carlos. Bala kita akinan facilmente pa Luigi. Bala aki. Bala bo ta akinan pa Pampu na careda. Pampu cu oportunidad. Pampu. No pasó nada paso hoy nan tin Pierre. Castaneda perdiendo e bala kinan cu Luigi. Juan den parti atake. Juan botando Rendrick Martes na careda. Rendrick Martes hunto cu Freddy. Rendrick Martes kitando e bala kinan fe Freddy. Rendrick Martes tin cu cruza. E ta bay tira! Bala kinan bay tereno pa pa Miki. Bala pa Juan. Y nos tin cuanto minuut extra? Dos minuut extra wordo duna. Dos minuut y despues nos tin cu bay na penalti den e gran final di Copa FFB. Olivier tras e bala. Bala largo, alto. Bala seca Kendrick. Bala largo, alto. Na careda kinan, Olivier ta kop. Bala ku ta sali na banda. Dando sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Bala kinan seka Peru. Bala pasa kinan pa Jesse. Jesse ketu bai ke bala den su poder. Nan ta derumbe. Nan ta laga bai dilanti. Akinan Carlos tin ku krusa. Carlos ta bai krusa. Bala ku ta dal den Ortiz. Ta sali birando sake di banda. Bala saka akinan pa Miki, Miki pa Carlos. Miki ta dal einan mesora. Akinan nos tin Martes. Martes buscando, perdiendo e bala akinan cu Juan. Juan buscando Rendrick Martes. Rendrick Martes ta domina. Rendrick Martes pa Pampu. Pampu ta perde e bala. Akinan bala seka Milan. Milan Blanken. Milan ta butando e bala akinan nechi pa Miki. Miki tin cu anda drenta. No, Ortiz ta rechasa. Y Carlos ta bin. Carlos ta dal e bala meimei. Bala pa Juan. Juan cu oportunidad. Tira. No. Juan otra bes. Juan ketu bai. Tira. Otro rechaso. Milan cu un tiru altu. Esta bisa bo. Awor aki ta di warda e pitu i wak kon ambos kua ekipo bai preshon ta bai resoná. Sigur sigur un bon final. Uno uno, uno pa ekipo di Uruguay, uno pa ekipo di ariba Peru. E wega ta bai penalti. Ala kinan e partido ta termina en un empate y penalti ta bay decidi ken ta campeon di Copa FFB. Nos ta bay pa un break comercial cortico y un dis nos ta back. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up. Nissan Frontier 2022. Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cecilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. E momento di suspenshon, e momento ku kada un persona djawe nochi bras benta zona, anto awe nochi sigur sigur mester sali un kampion. Pero ta pinalti ta bai disidí esaki. Ekipo di Uruguay ta manda su sinku hungadornan meimei. Ekipo di ariba Peru ta mandando su sinku hungadornan meimei. Esaki ta e suspenshon ku nos a riba dje. Nos a yega na un gran final di Kopa FFB i nos a duna bo un gran final awe atrobe atraves di Bos di Boneiru 94.7. Nos ta sigui mesora pa e sekuensia di pinalti. Nos ta komprendé ku ekipo di Uruguay a sali gana e tòs i esei ta pone ku Uchi Martes ta bai ta e promé hungadó pa ekipo di Ariba Perú pa tira pinalti. Nos ta sigui mesora asin'aki. Ma nos tin esaki ya serka. Uchi Martes, e markadó di e promé pinalti pa ekipo di Perú, ku otro oportunidat pa manda su ekipo dilanti atrobe den e series di pinalti kinan. E suspenshon, e bo ta sinti, bo ta sinti e kon e nubianan ta baha bin djariba bin abou i bo ta mira un nubia grandi riba e vèlt awe nochi di Antonio Trinidad. Mientras tanto ku nos ta preparando pa e gran final akinan den un gran forma. Penalti ta bai disidí ken ta kampion i ken no ta kampion. Un kopa tin. Ken ta bai kuné awe? Kendrick Bellucci den gol. Esaki si ta un manera ku tin yonga. E prome pito ta bai. E suspenshon ta bin. Uchi Martes ta bin e ta tira! Uki! Uki! E bala! E bala! E bala ta den gol! Ariba Peru! Ariba Peru unu! Uruguay sero! I Miki tras di e bala pa ekipo di Uruguay. Aki na riba banki nan ta grita Miki, corda cu bo ta peruano. Pero Miki tras e bala benochi den uniform di Uruguay. E prome penalti di SV Uruguay. E refri ta pita y Miki ta bin e bala. E bala ta den gol! E bala ta den gol! Pero mi tin cu bisa bo, Cune! E wega ta unu! E wega ta unu! Pa unu! Y Miki esey ta da su lastu tiro. Ta da su lastu tiro pasobra kramp a dale mesora. Y canando den gran forma nos tin Olivier Ramirez pa ekipo di Ariba Peru. Mientras tanto cu Miki tin cu ricibi tratamento medico, nos ta prepara pa e segunda penalti. Olivier Ramirez cu oportunidad pa hiba su ekipo Ariba Peru 2 pa 1. Suspension. Esa cana bin, e ta tira de bala. E bala, e bala ta den gol. por yega. E ekipo di Ariba Peru ta bai dos pa uno dilanti den e series di final te awenochi den e Gran Copa FFB. Tras di e bala, e hoben di apenas diesinku aña ku tin ku bai karga den e final aki e gran karga di un pinalti, Rendrick Martes. Su tata ta inke konfiansa den dje. I Rendrick Martes ta bira e di dos kobridó di pinalti. E refri ta pita, Rendrick ta kòrda bin, Rendrick ta tira, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Si penalti ta bira 2-2 y tras di e bala ta bini Pierre pa ekipo di Ariba Peru. E suspension ta alto. Awe nochi den e gran final di Copa FFB. No wanta bo rosea. Sigui ala rosea. Pierre ta bini ta pone su bala. I e pitu ta zona. Pierre ta bin ta tira. E bala, e bala, e bala ta den gol! I awor aki ta bini Jervel Clara, no sorry, Clara Pampu. Ariba Peru ganando 3-2 den e series di pinalti. I mi tin ku bisa bo, segun e penaltinan ta bai, semper e preshon ta bira un tiki mas altu riba kada un di e hungadónan ku ta bin. E preshon awor aki ta riba sigur sigur. Ban wak kon kada un. Shernet Clara ta pone su bala. Number shete den lomba. E ta para, e ta kanda bin, e ta tira bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! 3-3! E series di final ta kita kayente mi ta bisa bo. No manera. E series di final ta kita kayente mi ta bisa bo. No manera e weganan di beisbòl di Yankees. Esaki si ta kayente. Tras e bala awor aki nos tin Freddy Anthony pa ekipo di Ariba Peru ku por bai dilanti 4-3 e series di pinalti. E suspenshon ta ei. Freddy Anthony ta bin e ta tira, bala ta dal de lata riba e ta bai gol! Gol! Golazo! 4-3 pa ekipo di Ariba Peru. Tur e preshon awor aki riba e yonkuman di 16 aña, Jesse van Burgonje, hungadó di nos selekshon, ku a wòrdu selektá pa nos selekshon nashonal. E ta bini akinan ku e tarea. Ariba e Peru ganando 4-3 den series di penalti. Jesse Burgoña pa empatá wega 4-4. Jesse ta kanda bin, Jesse ta tira. Uki uki e bala ta den, e bala ta den gol! Nos ta bai yendo pa e ultimo penalti den series di penalti. Aki nan no sinko wak aki. E suspenshon, bo ta mira esaki. Riba e karanan di hungadó i tras e bala pa e di sinku minalti ta e portero mes ku hasiendo tetu bai un bon trabou. Tras e bala Chilula e ta tira! Nan no por tene su pelota! 5-5 i tras e bala awor aki e hoben di apenas tambe diesinku aña Milan Blanken. Esaki ta tur The Rob of the Ronder. Si Milan mester e bala, nos tin e kampionnan. Pero si Milan no sin ke bala, nos tin ku sigui. Tras e bala ta Milan. Milan ta bin, e ta kana, e ta tira, e bala ta den gol! I awor, ken ta e siguiente? Nada mas i nada menos ku no ta Alberto Inga. E suspenshon ta den aire. Bo ta sintié di baina nos pala rosea paso nubianan a babia abou akinan den San den den Stadion Antonio Trinidad. Para ketu. Tras di e bala bo tin Alberto Inga. Series 5-5. Ken ta sali kampion? Tras e bala Alberto Inga. E ta pone su bala. E ta kana bin. Alberto Inga! Bala! E bala! E bala ta den gol! I tras e bala awor aki, bo ta yaba ku Carlos Pinera, p'e ekipo di Uruguay. Mi ta bisa bo, e preshon, e preshon, e preshon! Ta riba ekipo di Uruguay awor aki. Der op of der onder. E penalti ki por disidí ken ta kampion awenochi. E suspenshon bo ta sintié den stadion akinan na Rincon ora Carlos Pineda ta pone su mes tras e bala. Carlos, e fluit ta bin. Anto tras e bala ta bin Carlos. Carlos ta kanda bin e ta tira. E bala ta den lata. Anto kampion na djawenochi ta riba, ta riba, ta riba Peru! Ariba Peru! Ariba Peru! Ta sali kampion di Kopa FFB! Reni Winklaar, un gran pabien na bo! Ariba Peru saliendo campeon Copa FFA ganando de series penalti 6-5. Anto e Copa, e Copa pa prome bia den historia ta bay Peru. Ariba Peru e campeonnan djawe nochi. Den e gran final di Copa FFB, ganando den series di penalti contra ekipo di Uruguay, 6-5. Nos ta bai mesora. Aki nan entrega di premio. Nos ta wak kon leu e Mike ta yega sin haper. E series di penalti ta disidí awenochi ku Arriba Peru ganando 6-5 di e series di penalti te gran kampionnan di Kopa FFB. Nos ta wak mesora kon leu esaki ta yega. Mientras tanto nos ta bisa gran pabien na ekipo di Arriba Peru. Nos ta wak mesora si Mike ta bon mi ta bai pasa e palabra mesora pa esnan ku ta entrega esaki. Nos ta mira awenochi. Alipio Gulu presente pa entrega di premio di Copa FFB. Mientras tanto bo ta mira e mucha hobencitonan tambe di ekipo di Real Rincon hunto cu nos diputado James Pablo Kroon, hunto cu nos presidente di FFB di Federacion di Futbol Ludwig Balentin, preparando pa entrega di premio e di un gran partido hunga pa ekipo di Ariba Peru. Nan tabata sa, no ta nada. Nan ta hunga defensivo. Nan ta bai final pasobra nan sa ku ora nan yega einan nan tin un gran portero den gol i nan tin kada un ekipo ku hungadó ku a prepará pa esaki. Pasa mesora akinan pa Luti Balentin. Ta bai pasa mesora den esei. Deputado, públiko presente. Señor Alipio Gulo, representante di Fundacion Wega y Nomber. Ariba Peru pa bien, hopi pa bien cu boso campeon, boso a lucha duro, boso a bira campeon. Di parti di FFV nos ta sumamente contento cu nos a yega na final di e Copa FFV y cu nos tin un campeon. Nos ke gradisí tur e públiko i tur hende ku a presensiá e weganan i un bia mas pabien na Ariba Perú i Uruguay. E lucha tabata fuerte pero Aruba Perú a sali di puerta grandi. Danki. Bon, di mi parti tambe bon nochi. Despues di un tremendo partido, despues tiramento di penalti, nos a keda mira ku e tenshon a sigui subi, pero ariba Peru a sali sali di porta grandi. Un bia mas pabien na e ekipo i e dirigentenan i e coachnan pasobra awenochi nos a mira tur hende ku a bin akinan a disfruta tambe di e tremendo partido i deportivamente esaki a kana bon. Ta p'esei un bia mas pabien i pabien tambe na FFB i tur ekiponan ku a partisipá den e parti aki pa Kopa FFB. Nos ta bai mesora na entrega di premio. Anda manda mesora. Awenochi e kapitan di Ariba Peru ta bin dilanti pa medio di Jemikel Castillo. I nos sponsornan representá aki nan Fundashon Wegen di Number Boneriano. Esaki ta entrega di premio pa medio tambe di Alipio Gulo. Un gran pabien na ekipo na ekipo di Ariba Peru! Esaki ta entrega di premio djawe-nochi. Ekipo di Peru ta sali kampion ganando den series di penalti 6-5 for di ekipo di SV Uruguay. I nos ta bai mesora tambe. Nos ta bisa selebrá, pero nos tin un mas premio. Nos ke yama mesora awenochi. E hungadó di wega djawenochi dilanti. E hungadó di wega djawenochi dilanti ku ta bai risibí brasa serka nos. Nos tin bintikuater brasa ku nos ta bai entregá. Despues di e selebrashon di ekipo. Ah, mi no por tene. Aki nan, dilanti si. I mesora nos ke yama e hungador di wega dilanti benochi p'e di ekipo e ta di ariba Peru. E tin dos gol awenochi pa Peru riba su nomber. Gilbert Uchi Martes e ta ricibi awenochi 24 brasa seca nos. Gilbert Uchi Martes a sa di hinca dos gol awenochi pa asina ki sea e victoria y e campeon. Un pabien na Uchi. Uchi, rato si hunga futbol den un ekipo mes. Nan ta pidi bo pa bin reforsa e aña aki den ekipo di Ariba Peru. Bo ta yega den lat, sali fo'i porta grandi. No, sowiso, saka kara tur dia. Ora ku mi yega, saka mi di kara tin. Si bo ta dediká e kampion i bo 24 brasanan no hende, mi ta duna bo un sayende pa bo dedik'é na dje i yama e saludosnan akinan dilanti kamara. Danki na tur hende y boso a caba. Danki. Bon, esaki tabata Uchi Gilbert Martes cu awe nochi ta bay cu 24 brasa cas, hungador di wega y campeonnan di Copa FFB. Djadumingu, djadumingu, prepara bo, paso tin inda cos no ta cla. Djadumingu, bo ta bay ña bo cu Vespo. Djadumingu, bo ta ña bo cu Flamingo. Ken ta cla pa bay e gran final? Sòru pa bo t'ei. pastor me dice, señora Lisette, usted podrá ser muy buena, usted muy obediente, muy Y el todo, pastor pero me usted dice, sabe que si usted se muere "Señora ahorita, usted se Lisette, va para el infierno.